ase. Etu karne etia bi arenas khan toh sob bi bhorta hobole napari kene ase. Moikhan etia hoile bi advisor Mua Toshi, advisor Tovi Hoto, aro advisor etu Zhaleo Rio, tahan bi ahi kene punchi ja laga bi dikhi pa ase. To etu dikhi pa nishina moikhan apni laga introduction te vibrant morning ena koa nishina colors khan bi bishi vibrant hoi kena Angami manu khan ahi kena attend kuria laga bi dikhi pa ase. To etu laga attend kuri thaka nishina, kali koi dia nishina, above 15,000 manu ahi kena attend kuribole ase. Angami manu ekla nohoi, hoile bi non Angami khan, alag alag units khan, hoile bi alag alag tribal hohos laga leaders khan bi ahi kena Sekrenyi festival to grace kuria dikhibole ase. Ekbar sabi, itu yate inauguration khan bi kuria time te balloons itu khan bi fly kuria dikhi pabo. Aru itu colors khan to Angami manu laga traditional attire khan te thakia laga bi dikhi pabo. Moikhan itia itu laga arena khan te kali manu ahi kene buhibo koi thakia to yate ase, sabi arenas khan to pura to full hua nai. Hoile bi itu arena te manu ahi aru in terms of thousands tahan laga traditional attire lagai kene ahi kene thakia dikhi pa ase. Itia manu khara kuri loishe, line khan bi kuri ase. Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio ke bi welcome kuribole rukhia laga bi dikhi pa ase. Over to you, Kekresanyo. Akhri program te first tu ki start kuribole ase itia apni tate venue te? Acha, first to yate flag, APO, Angami Public Organization laga flag yate ase, itu unfurl hua dikhi pabo. Itu eklai nohoi, hoile bi 106 Angami villages laga flag yate hang kuri kena ase. All the villages, bosti manu khan, itu la bosti manu khan bi ahi kena ase, aru tai khan laga flag khan bi yate hang kuri kena ase. Moikhan itu Chief Minister ahia laga first to ki dikhibo paribo koile, itu flag to unfurl kuria laga bi dikhi pabo. Aru flag hisab te manu khan bi ahi kena buhi kena itu attend kuribole dikhi pa ase. Ekta bishi sundor hoile to of all age groups ahi kena itu attend kuria dikhi pa ase. Old hoile bi, young hoile bi, bacha khan hoile bi, sob bi tahan la traditional attire ahi kena lagai kena attend kuria dikhi pa ase. Over to you. Akhri tate ahina thakia khan ke apni jaina kotha koina tahan la experience tahan itia ki ki dikhi ase, tahan itia ki experience kuri ase, tahan ke share kuribole dibo. Okay. Acha, moikhan itia will be walking over to some people, but before that, moi camera person ke ekbar manu arena te buhi thaka la visuals khan bi dekhabi kobo. Acha, apni khan to kote para ahishe na, uncle? Ama khan to Zadima para ahishe de. Zadima para ahishe. Acha, apni Zadima para all the way ahia to, aji to apni laga Sekrenyi laga greetings to kineka ase, ekbar koi dibo. Ai, ekdum bhal ase to. Sekrenyi etu sal to bishi dangor para manibole ase. Bishi khushi para manibole ahise. Aru rasta te bi khana ana loi kene na, buzar te ahi kene rasta te party khai kene iman khushi para ahise de. Uncle, apni karne to Sekrenyi festival to ki ase? Sekrenyi festival to ama khan laga na, gao fasla kuri bole, safa kuri bole, for the whole year na, safa kuri bole laga puja ase. Puja. Thank you, mohan ke kotha kura karne. Mohan itia bi aro alag jaga khan di kotha kuri kene jabo. Itia manu kotha kuri thaka to audio to olop to dangor hua to olop to disturb hua ase, but still we will carry on. Aro mohan jai kene dusra manu khan ke hoile bi kotha khan bi kuri kene jabo. Acha, apni khan kote para ahishe? Chesema. Chesema. Oh, Chesema village. Acha, apni khan Chesema village para kiman jon nishina ahishe? 200. 200. Hoi. Ekdom khushi pai na ahise. Acha. Hoi. To apni khan yate ahia to kinika bhabna ase aru ki expect kuri ase? Ami khan etu traditional forefather khan ki kure na, etu khan dekhabo nimite bishi khushi pai kena ahise. Acha, ekbar apni traditional attire to full lagai na ase, etu karne apni la traditional attire to ekbar olop explain kuri dibo. Etu forefather time te tu etu tu ami khan traditional etu poila tu ami khan etu cholai. Etu khan tu ami khan ki ki khan tu etu sob ami khan ki dia. Etu tu khushi para cholai. Aru poila tu etu dosa khan na cholai. Acha, aru etu katsu tu? Necklace tu etu khan tu ami khan tu chakra. Etu khan tu function hole bi khushi pa time te etu sob cholai ami khan tu. Etu tu maiki manu ekla cholai na mota manu bi cholai? Mota khan he cholai etu. Okay, alright. To apni to aji ki kurile ase? Bunduk bi dhuri na ase? khushi pai kene firing kuribole. Hoi, hoi, hoi. Okay, all right. Thank you. Mohan ke kotha kuria karne aru biswas ase apni la din to bhal, itu festival to bhal ra celebrate kuro koina. Uncle, kote ra ahishe? Bosti pura ahi ase to. Ki laga bosti? Dihoma. Dihoma. Acha. Apni kiman jon ahishe Dihoma pra apni khan? 150. 150. Oh, 150. Uncle, apni la sal kiman ase? Huh? Apni no teacher ki deda sal? 80. 80 years. To 80 years hoile bi apni Dihoma pra Dimapur ahishe na? To Dihoma to itu Kohima laga area de ase aru iman dur pra ahia to ki bhabi kene ahia laga ase, uncle? Ahishe no pela. Ama khan etu Angami Sekrenyi nimite ami khan bi Angami under te ase. Etu nimite participate kuribo, khushi kuribo, etu nimite ahishe. Acha, aji laga din to kineka expect kuri ase, kineka jabole? Ami khan bishi khushi kuribo, enjoy kuribo, kha loa bi, aru sathi khan, friends khan logote mila mili kuri kena khushi kuribo, kha loa kuribo, etu bishi khushi pai ase. Thank you, mohan ke kotha kura karne. Sabi, manu khan bishi bi arena khan te buhi kena tahan la colorful traditional attire te buhi kena itu function khan bi shuru hobole rukhi ase aru manu bishi hua laga bi dikhi pa ase. Kotha toh yate viewers khan bi iman toh dikdar na hobo, kile hoile stage te ki hua ase tate live screen te hoile bi telecast kuria dikhi pabo. Mohan aru itya wapas stage laga jaga te jai kena Chief Minister ahia laga bi mohan apni khan ke dekhabo. Aro sabi, manu bishi dangor pra Chief Minister ke welcome kuribole bi rukhi ase aro Sekrenyi festival toh shuru hoi jabole rukhi ase. Koi dia nishina flag toh unfurl kurile rukhi ase aro flag toh unfurl hua piche te main function, Sekrenyi festival la main function toh shuru hoi jabo. Angami manu khan koi dia nishina Dimapur, Kohima aru Chumukedima te Angami manu laga population toh bishi dangor ase. Aru sob jaga pra ahi kene manu yate Dimapur te ahia toh Dimapur te thakia Angami manu khan karne bi bishi dangor kotha ase. Kile hoile more than 10 years Angami itu Dimapur te main festival, Sekrenyi main festival na mani kene thakia toh aji itu main festival toh mani ase. To usually Sekrenyi festival to kinika mane ajikali la time te hoile to itu kha lua khan bi aru Sekrenyi laga significance khan bi explain kura. Itu eklai nohile kha lua aru bishi famous Naga manu khan laga ekta delicacy hoile to zutho ina koi, itu khan bi available khan bi bishi bhag thake. Aji to available hobo na nai, itu to rice pra bana laga drink ekta ase aro itu bi ekta main to mark kuri jai Sekrenyi festival laga. To mohan itya stage te hoile bi camera person ke ekbar dekhabi kobo. But before that, back to you, anchor. Etu na aru tai jun footage ahi ase, tai jun live jai ase. Hoi. Oh, live. Kitia kuri ase to etu na? Hoise koile jai na kuri jabo. Etu khan toh awaz lai hobo niki na? Happy Sekrenyi. Bibi se to. Ha. Peje, peje nari. Kote punchise? Entrance punchile kobi de moi ahi jabo. Balloon khan background.